Saludos, estimados alumnos. Sean todos bienvenidos nuevamente a esta su aula virtual con el diplomado de marketing digital. Como habíamos comentado anteriormente, este diplomado constará con 4 módulos. En el primero estaremos abordando los fundamentos de la mercadotecnia, así como también tendremos una segunda parte donde abordaremos los fundamentos del marketing digital o marketing online. Espero que todo el material brindado en esta primera unidad sea de gran ayuda para ustedes. Hasta la próxima.